Merry Christmas. Merry Christmas. I biak Topa hong suah December kha a ni khatna hong zangsak i biak Topa Jesu i Pasian minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit ciangin ah Jesu suah lungdamna vial bang khat sa ngeingai ding in ah, Sweet December hi mawk ai ciang maw? I khiangate li le nga teitei, guk sagih giat maw, ei kipiak zawhna i gual khempeuh kilen ziahziah dih ni ei. Cih tua thu masa in gen masa in, i Lai Siangtho sim ding Mate lian 1 neu 18 panin ah a tawpna 25 ciang simsuak ning. Jesu Khrist suahna zia in hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin a kidongsa hi a, a lui-ah zuthawl a piaksa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin simnutsiat dingin a ngaihsun hi. A lui-ah Joseph pen lungsim pha mi ahih manin, ci maw, lungsim pha thupi sa ing. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, amen. Pasian in mi a hopih ciangin a kimtakin hopihna, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawn a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a genna ah, en un, nungak khat gai ding a, hih lai-in nang sim ngei, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Immanuel kiphuak ding hi, a ci hi. Immanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a, hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin luppih lo a, a suah khit ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. I thulu dingin Jesu in Immanuel Pasian hi in ah, Immanuel eite tawh hong om Immanuel Pasian. I simkhiat Pasian kammal, i simkhiat Immanuel Pasian, Topa Jesu thu in eite tung le leitung mun khempeuhte tung a thakin thupha hong piaksak ta hen. Worship-te hehpihna tawh kahto henla, Jesu suah lungdamna Merry Christmas i phawkna in ah, Sweet December i bawlna kawm in ah sa ziahziah phot dih ni. Zanvak ni. Zan. Jesu suah lungdamna. Na kilen ziahziah deuh kha le nei mah. Jesu hong suah lungdamna. Topa na min phat om tawntung ta hen. Na thu na late sathau nilh inla ka muk a kamte hong zang in. Jesu ka Pasian na min tawh kong ki-ap hi. Amen. Lungdam ei le, nuam thei ina tu ziahziah ni. Tuni-in ah, dena Sia Kum gente, sanggampa Singpi Malaysia lamah a khualzinna a thei pan hi ngei. Lawhcing tak ciah dingin lamen a ngei bang lawhcinna cih bel en thei lo maw? Ina tulai khualzin pen Topan a zin ziahziah dingin pawlpi sung thupha hong pia ina, i theih loh kikalin na lamdang a sem, na hoih a sem, pawlpi sungah Topan khangnote hong zatsak ahih manin tua i Pasian minthanna ngah ta hen. A diakdiakin khangnote in ah tuni-in ah zah decoration cin Mangpau in ah Jesu a dinga suahphawkna in ah hong zem ciangin i lungsim la mahmah ei. I khangnote Topan thupha hong piaksak lailai ta hen. Kizepna, a puatham kizepna thupi lo hi lo in ah, a sung thupi zaw cihna hi a, a sung a kizep siang le a puatham ah suak hi. Halleluiah. Lungsim siangtho mahmah in pualam nin nei nai cih bang om lo veve. Aina. Tua ahih manin tuni-in ah lungdam bawl kha ei pau in kici a, Mangpau in December kha kici in ah, hih in i lungsim nosak hi. Amen. December kha cih limlim hong lut nak le, na zak nak le, i zak nak le, Jesu suah kha i cih i zak tawh kibang ahih manin, a khum December kha ci-in ah i lungsim ah hong suaksak hi. Khualzin mite ciah dingin kingaihsun in ah, i khua tek, i pawlpi tek, i gam tek ah zang kim ciat dingin a kingaihsun in ah, tua mahmah zong Jesu suah thupha ahihna tuni-in kong pulak hi. Topa minthanna pahtawina ngah ta hen. Lungdam bawl ciangin mi khempeuh lungsim no suahsak cih pen a khoh hun hang hi lo ve. A khoh hun hang hi lo. Khoh hun ci leng ei lam bang tu laitak vot lua maw, paikhiat ding zong ngap kha ngei a kici vive maw. A hiang khatvei ni-in ah khangnote ka inn vuah nasia taka inn pualamah lasa ziahziah in hatsa hi ngei. Amau khuadam kei ci-in a hiang ling tantan in khuadam kei ci teitei in maw. Kitun e maw. Bang hangin ah tuni-in ah lungdam bawl, December kha i lungsim no suah cih pen Jesu Khazih hangin. Tua ahih manin Jesu Khazih hong pai lo hileh leitung in bangmah man nei lo ding hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah Emmanuel Pasian hong pai manin ah lungdam bawl kha, December kha hong tun nak leh i khua ciat, i pawlpi ciat a kiciah valval in, dena chairman pa cih mah bangin lungdam bawl late kihong pah in ah, lungdam bawl late kisa in i lungsim khat hong no suaksak pen pilna hang hi lo, khuahun hoih lohna hang hi lo, khuahun votna hang hi lo, singtehte am not lohna hang hi loin Jesu suah kha a kizat manin ah tuni-in ah December kha in i lungsim no suaksak. Tua Jesu suah lungdam bawl lungnopna in ah eite tungah thakin na hong sem ta hen. I lungsim hong lawng ta hen. Jesu Khazih tawh hong kinaisak ngiat ta hen. Lunglenna, Jesu ngaihna lunglenna kha ding Topa na hong sem ta hen. Khat veivei ciangin ah i lungleng thei ahi ve. Late 137na sungah Israel mite Babylon a sal a tantak ciangin bang a lungleng pen hiam cih leh Zion khuapi ngaihsut ciang i lunglengin, lasa in, gialhek kungte i ngaihsut ciangin Babylon lui gei-ah paisukin gialhek kungah lui gei-ah nu i kap hi ci ve. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, keimah a kipan in ah Pasian thu ngaihsun a, Pasian thu lungleng a, Jesu suah lungleng a, a kap dingin tuni-in Kha Siangtho i sungah na hong sem ta hen. Pasian Kha Siangtho na hong sem peuh leh tuni-in Jesu suah ci a kigen tak ciangin nang sungah no suahna hong om ding hi. Kei sungah no suahna hong om ding hi. Bawngsa nek man ding hi lo, amen. Voksa nek man ding hi lo. Kelsa nek man ding hi lo. Pawi bawl man ding hi lo. I sungah Emmanuel Pasian om manin ah eite a nuam a sate hi. Khua khatah Sia Thang Lam Mung gen hi in, a takpi hiam thei khang in ah. Bawng tawh lungdam bawl la dia a khih December kha 25 ni a zingsanga lungdam bawl ni hi ve. Bawng go lian dia a kap leh a bawng kha loin a khihna a khau kha in kitat in, pasal om khempeuh in tua bawng a delh uh leh lungdam bawl ni bawl man lo ci maw. A bawng go lo, go thei lo ci a bawng delh a khuaza, a pasal numei teng la a go thei lo kan lai ei ci maw. A tua dan hi in ah, i ngaihsutna pen a bawng nusia ding, taisan ding in ah a hun bawl ding hi lo zaw in ah, a bawng i mat zawh mateng bawng kigo zo kei leh lungdam bawl kibawl thei lo ci a kingaihsun kha thei ve. Tunin eite tuate hi lo hi. Amen. Nang tua bang hi lo hi. Jesu suah lungdamna in ah na sungah na ang sem ahih manin ah i lungsim uh no suaksak hi. Nidang in ah kua khan lai pawl ei ta maw. Ya, Pa Thangte pawl khan lai mai lo dia tangval lai. Lungdam bawl kuan cianga Mizo gama sum thalawhte ciah ngei. Tua pen hoih e. A yanga March kha lo kihal bek leh pai khe ngei ngai. Tua pen nu le pate bel zadah mahmah hi. Mizo gam paite maw, a sum a puak lah hi lo, khedap ahi biaubuau, a kang beubau. Puan amau a ding teng tawh kizem ang ciah in ah, Mizo pau bang tua sung pen i khua sung khawng Mizo pau lum phatphat. Lau kan nei lo e ci. Kei ka pu Cin Sian Khup pen gen leng amah zong phamawh kei vak in. Lau kan nei lo e. A poi rengreng ru. Awng, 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 awng. Tua kikal le galkapte a van pua dia man. U Suan Hu no, U Suan Hu no ci. Nang lau nei lo pa kihon kei vak ei ci a za lo kinei maw. Tua hi maw kai ve. I ciahpih pen Mizo pau hi lo ding in ah Jesu suah lungdam bawl hi ding ai ve. Tunin i lungdamna pen Jesu hisak tawntung ding hi hang. December kha i nosuahna pen Jesu hang hi. Puansan silh tawh. Tuni bang puansan a lomtangin silh in thupi sa ngei. A silh lote zong a san mah pa veve. A puan a san kei a khedap san cih dan om maw, om veve maw, kei bang zah. Lawmten message khak khak in kua teng hiam puansan silh vo ci ci cianga. Kei bel tu laitak ka kizawhna bel Nipi ni puan kang silh ding hi phatphat a. Ang lai ngei lo e maw. Nipi ni puan kang silh ding. Puan kang 10 khawng i neih pen bang cih cianga sia di silh silh kei leng. Ci se 10 khawng i neih. Kiphat pak deih ne. Kei sang no hau zaw lai nu ci. Ka gen nopna ah tuni-in ah lungdam bawl inn i zot pen, i biakpiak pen Khazih hang hi. Jesu hong suah man hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Israel mite in ah hih zah a, tua ka lut man ka gen nop khat om lai. Tu laitakin Bethlehem khua a pai nuam. Tuma kha 6 a kipanin hotel na booking kei leh a kingah zo lo ai ve. Tua Bethlehem Jesu suahna a en ding ngiat, thu um tawh, thu um lo tawh, tangthu a hong sansak tawh, Topa a sang tawh, Pasian a sang tawh mi khempeuh in tua a mu nuam a pai ziahziah hi. Nung Sia Michael te pai mah tawh Bethlehem. Pai dektak maw? Jesu suahna khua a mu khinsa ei kiangah zong om ei. Sia Joseph tawh ei kiangah theuhtheuh leh Sia Michael lo dia maw? Kei zong pai leng mu ding. Ci teitei maw? Mu nai lo ci nuam lo, kei zong pai leng mu ding. Tua zah a Jesu in a hihna ang kilat nai. Ahih leh tun tua a hih theih nadingin bang tawh hong pai hiam cih leh, a simtham tawh hong pai in Mary le Joseph a kingai, zuthawl a kipiasa. Ahi zongin a tawpna bang ci a, Jesu a suah dong lumkhawm lo hi. Amen. Amen. I pe ngam dia. Lumkhawm lo hi. Amen. Halleluiah. Ken na sia sa ing. Zuthawl kipia khin. Lumkhawm hileh Kha Siangtho gaisak cih pen Jesu a suah, a gai, Mary a gai pen Kha Siangtho gaisak kithei lo dia ve. Tua ahih manin nidang in ah thugente in ah Jesu suah ding pen kamsangten kum a beisa kum bang lai gengen in ah a siangtho mahmah nungak sungah gai ding hi ci-in nungak khempeuh a siangtho kidem hi ci e. Tunin Jesu Khazih hangin a siangtho i vekin kidem ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian hangin ah mi a siangtho na hih nak leh Kha Siangtho hong lut ding hi. Mary te, Joseph te kiteng nai lo, zuthawl kipia khin, kiteng ding a om sitset. Lumkhawm loin siangtho hi. A kigen mah bangin paubanna a nei lo nungak siangtho Mary sungah Kha Siangtho hong lut ciangin hong gai a, Mary in Kha Siangtho hong gai hi cih thei mahmah hi ve. Joseph kiangah, Joseph in a theih, a lawmpan a theih ciangin Mark sim dingin lungngai hi ci ve. Thupi ei. Joseph mi lungsim pha ahih manin a lawmnu gaina sim mak ding. Mawhna khawng maw awng ziahziah gen pen Topan deih lo hi ei. Amen. A pulak masasa ding aw kituh dih lo. Mawhna khawng maw. Makaite mawhna khawng a awngzak dingin ah Pasian in mi deih lo hi ei. A hilh sim ding deih hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mite i mawhna khawng maw, Pasian mizatte i mawhna khawng pen tangko ko a leitung bup theih dinga genkhiat Topan deih lo a, kikhelsak dingin amah tawh kizom dingin a kamsangte hilh bek hi. Tua ahih manin tunin ei zong lungsim pha i suah theihna dingin mawhna nei mite pholak lo ding hanga, tawlan lo ding hanga, bawl pha ding hi. Tua hileh Topan nang hong zang dinga, na ma pai ding, i ma pai ding hi. Tua ahih manin mi lungsim pha cih a kicih theih nadingin ah, amah lungsim hoih mahmah, mi thuman ci maw, hih lai-ah a thuman mahmah mi ahih manin ci ve. Mi thumante maw, mi mawhna khawng, mi khawng gen sisia lo hi. Mi khawng pho laklak lo hi. Mi hoihna lohna khawng tangko ko lo hi. A kibawl phat nadingin hilh a itna zang hi. Tua ahih manin a lawmnu pen ei tawh kituat leng khatvei in, phung sungah nungak la khat in, ka lawmpa zi neih ni pen kei pasal neih ni hi ci se maw. Ahi na. Tua hi na, a lawm kingai pen ei tawh la lumkhawm lo dingin hong gai peuhmah leh, hih lai-ah bel a thuak nuam bel kuamah om lo dia maw. Facebook a lawn pah ding hi ve. Heh lua kisa. Tulai bang Facebook ah complain tam mahmah maw, complain. Facebook en hat le a complain tam. Aw, hih pen a pasal in vik ngawh pian ahi ve maw, cih dan. Aw, hih bel dia a tua la, amah a tua lamte na tawm khat thusim lo ahi ve maw, cih dan khawng om e. Facebook ah le complain na kizang thei. Tua ahih ciangin a pau ngam lo teng Facebook le vaiba ah a awng hi mai hang e, ka ngaihsut e. A taktakin tua hi lo, ei le ei, nupa i le zong maw. Nunglam khat, papi khat bangin ah, a Facebook ah cin ken zong sim taktak hangin ah, nawh sim hangin damtakin tawm khawng simsak in. Zipul tung ta hen, ci maw. Tua pen A zi tawh kilungkim lo, a zi lel lei ve maw cih hi pah lel. Complain e. Tu laitakin tangvalte bang na lawm ngaih, nang tawh loin tang nei peuhmah le bel na heh didan, na heh kei le lah a thuak siam hi mai ve ni cinah. Tua hi ciangah hih lai munah Mary in pulak lo, Joseph in tangko khia leh bang tuak ding, den lup ding ahi ve. Pasian zia pen a lamdang mahmah khat hi. Dah duaitak a ngaihsut a kul hi. A kitheihsak kei thei pen ing, ken tel pen ing, kei ah mah thuman zon i cih tentan le maw, a kitheisak hita, a kipilsak hita. Tua hi cianga hih pen dong khinkhian ve. Mary inah, elo Joseph inah, Israelte i ngeina ah zawlgai bek hi lo, mi tawh mawh a om le den lup, suang tawh den lup. Nungin gen khin ing hih lai-ah. Pasal le numei, bang hanga numei kideng lum dinga kiman maw? Bang hang a pasal man lo cih a om ahi ve. Zo ngeina zong om. A iang tua ka gen nop inah tua hi lo zaw. Hih lai-ah pulak khia pah inah, awng khia pah leh thusitna thuak lo a kai-a, hih ka lawmnu pen kei tawh lumkhawm loin naupai hi cih pen thu khual lo takin awng leh vaiba ah puak leh mi khempeuh in kai dinga a thu sit lo a Mary kideng lum ding cih tel lua ahih manin ka mipihte buaisak lo ding. Hih ka lawmnu pen, hih bang a pian pen kuamah buaisak lo, kei bek buai dingin man mai ning, sim mak ning a cih khinkhian laitakin thu lungsim pha ci maw, Lai Siangtho a lui-ah. Mi thuman, mi dik ahih manin tua bang a ngaihsut tak ciangin Pasian vantung mite in a mangah hilh ahi ve. Amen. Ei zong tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lungsim pha nei ding Topan thupha hong pia ta hen. Nang hangin mite in tha ngah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kei hangin ah Pasian min a thang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ki-ap mahmah huai hi. Joseph in tua ngaihsut ciangin Pasian vantung mi in ho hi. Tunin Pasian vantung mi in nang zong hong ho thei hi, kei zong hong ho thei hi. Tanglai a kipat tu dong Topan mangzang mahmah hi. Tu sung mang gen tawm ve aw. Patung te pawl ko pawl in ah mang gen hong tawm khat hong khiam kei lo. Kei bang nung mahmah mang a nei hi ngei. Kong gen ngam loh man hi in ah hong ning kha leu cin. A iang sani thungetna bel gen teitei di ka cih khat om maw? Gen teitei di. Sia buai ken mang mat ei maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah mi lungsim pha cih pen taksa mahmah zong lungsim Kha Siangtho in hong bawl phat kisam ahi ve. I pianthak khit le i pianthak mah khawng, i heh baih khawng, ahih kei leh lungsim siat khawng kibangbang lai leh mite in khuavak hong ci ngei lo ding hi. Mite in khuavak hong cih theih nadingin sawltak Paul in keimah mah hong etteh un ci ahi ve. Ken en ci ngam nai lo ding kuamah in. Ahi zongah cih theih nadingin tuni-in ah i nuntakna, i mipih, i sapihte, Khristian mipihte tawh nuntakna lungsim pha kisam hi, ci-in tuni-in kong gen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Mary in tua bang ngaihsut ciangin a mang sungah Pasian vantung mite kilang pah a, ma kei in a cih teh thu mang lian hi. Haksa mahmah ding hi. A lawm ngaih ding zong vantung mite sawl hi kei. Tua bangin zong cikmah mang man ngei kei. A pu Joseph in zong man ngei kei. Tua bang a piang ngei lo thu kei tua piang pen ei hi leh a lai. Tua pen dong tel ni ei. Kua kiangah pai leng ka mang khiatpih thei tam aw, ci leuleu dih ve. Khat veivei te maw Pasian thu pen direct a hong tung ei ve, Pasian nasepna khawng. Amen. I lam lai kha khawng tung vat, i lam lai khawng tung vat in. Ahi zongin thu hong tun ciangin nungin ah, i zaksa mah bangin ah thu hong tun leh mipi a vak ahih kei leh mipi mai-ah gen lo ding hi ve. Kei bek a ding hi leh no a tungten kei khiang gen ding. Cih zong, thusuak i cih pen tua bang A gen nading a mun le a mual om, a mi le a hun om. Tua ahih ciangah tua bangah hong tun ciangin, nidangin tua bang piang ngei lo, piang ngei kei, hih pen ka mang lellel hi. Nidangin zong man ngei a diam thei lo, man ngei lo hiam thei lo. Mang lo khia thei tuan lo kai teh ci-a tua dana ngaihsun a thusim loin om leh hoih tuan lo ahi ve. Ahi zong Pasian aw thusim ahih manin tunin tua hangin ah aman Mary tenpih kik ahi ve. Tua ahih manin ah Topa vantungmi in bang gen, Joseph aw ci bek loin, David suan Joseph aw ci ngaungau hi. Amen. David suan panin Mangpa hong piang ding cih pen theisak ahih manin, David suan Joseph aw, Mary tenpih ngamlah kei in. La in la tenpih in. Amah pen a mipawlte sung mawhna khonkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi. Tunin Pentecoste suan Pasian tate aw, Topa aw i zak leh i lungsim pen nemsak ding Topa in deih hi. Mi maimai hi lo hiang. Zion tata, Zion tate i kici a, Zion tate taktak hi. Amen. Tata ci a, tanute zong hi uh ci. Zion tanu tapate hiang hi. Tua ahih ciangah tuni-in ah i lungsim sungah Khazih i letsak nak leh Topa aw na zatzat in ahi ve. Lai Siangtho tam a sim, Pasian thu tam a ngaihsun mite Topa in hopih hi. Bang hangah tunin ken aw za thei lo, bang hangah Topa in hong hopih thei lo, Topa in ci-in ah i ngaihsunsun a van pan hong hopih dada ding hi lo a, mi a hopihna kibang lo ahi ve. Pawlkhat pen Lai Siangtho tang pia pah setset. Pawlkhat ama sungah no suahsak. Bang hang, a thu ngaihsunsun hi ven. Amen. A thu simsim hi ven. Facebook khin, toh khin, suk kaih phei kaih toh toh, Topa aw za lo ding. Pasian thu simsim ding hi. Amen. Halleluiah. Khangnote, ni khatin minute 5 tai a nunga Lai Siangtho sim ding ci-a, na ki-apna uh, na kiciamna uh hi lo maw, na ki-apna uh. Ahi na, hoih lua hi ve. Minute bangzah hi ta? Minute bangzah hi? Minute ciam lo maw? 5 sang a tamzaw cih bek om lo maw? Sim ziau maw? Tua zong hoih lua hi ve. Thupi hi. I hun maw, Pasian a ding i piak kisam mahmah. Pia kei leng Pasian hopih dan kiza lo. Tua ahih ciangah tunin hun pia ding hi hang Pasian a ding. Halleluiah. Ni khatin minute 5 pia vo. Na piak nopna hong khang ding hi. Ni khatin Lai Siangtho sim vo. Na sim nopna hong khang ding hi. Lai Siangtho sim leng maw, i theih nop tam semsem. Pasian thu thei semsem leng, thei semsem leng. Bang a le, sia bang, sia bang, sia bang. Kum semsem maw? Hoih semsem maw? La i sak nop hang a bul tum tawnga thei maw hang na. Thei semsem le hoih semsem. Amen. Halleluiah. Tua ahih ciangah tuni-in ah Pasian aw i zak theih nadingin ah, hih in Mary zui suk zui to, naupai cih a theih nangawn ah zong hoihtak a khoi, hoihtak a paipih. Tua pen Topa aw a zakna hi lianin, a zak teh, aw, hi luai Topa, ka kem ding hi, ka cing ding hi, ci-in sam hi. Tua ahih manin tuni-in i sungah Kha Siangtho pen nang na paipih kawikawi na kep kul ta a, nang mahmah in na puah siang kul hi. Kha Siangtho i cih pen i gengen sa mah, Kha Siangtho pen hong huh ahi. Hong huh. En Kha Siangtho huh lo. Topa aw, siangtho nuntakna tawh, ahih kei leh nangmah tawh kinaina ka lunggulh hi, hong huh in, cih David. Ka lawp mahmah nuam hi, Topa aw, lawp dingin ka kithawi hi. Amen. Lungdam bawl ni bek hi lo-in ah, mai kum dongah khasim a lawp ding hong huh in Topa, ci lecin, lawp sawm lecin, lawp sawmna Topa in hong huh ding, nang lawp suak ding na hi ve. Topa nang lawpsak ciangin ah kikhawm ning ei, ci lecin, tua banga Topa na sem lo. Amah ei kipia masa ding, tete aman hong huh kheuhkheuh ding. Amen. Hong huh ziahziah ding, kheuhkheuh ci kei ni. Hong tawm huh tuak lua in, hong huh ziahziah ding. A lamlamte hampha sia i cih pen hoih hi. I ut leh ei zong lam kul e. I ut leh ei zong lam kul. A lam thei dinmun ah Topan khut le khe kim a hong pia, tua hi cianga khut beng nuam sing e, ci-a na bet kei leh cikmah kibeng ngei lo ding. Tua hi cianga tuni-in ah Jesu Khazih hangin ah hih theihna pen ciangtan lo a, nang kipiakna tungtawn a Kha Siangtho hong huh hi. Siangtho nuntak nungta nung mi Topa hanciam ning ei. Nangman hong huh in. Biakpiaknate hong nopsakna hong pia in Topa hanciam ning ei. Hehpihna gupna bel ei hanciamna tawh kingah hi lo. A iang kikhop khawng, piakkhiatna khawng nang hanciamna tungtawn a Topan hong sepsak ding hi. Cih tua kizawi tawn keng tua kahto suak kha ing nah. Ka gen nopna ah tuni-in ah David suan Joseph a cih theih nadingin ah aman bangzah cianga Mary khoi-a thukhual takin lungsim pha tawh kem hiam? A heh ni, a thangpai ni, nau a paisan ni nangawn a khelbawl lo a maw, binsiasak lo a, daisak vel lo a, a kep a khoina pen Topan thupha pia ci nuam zaw hi ngei. Tua khit ciangin ah hong suak, hong suah ciangin a min Emmanuel. A min hi lo, a taktakin ah Emmanuel kici ding hi. Emmanuel khiatna in ah eite tawh Pasian omkhawm hi. Tuni-in ah Emmanuel Pasian ci-in ah kigengen in ah, tanglai in ah i pu i pate Pasian hau hi ei. Behtakin ah phung pasian, lo, bang a, ko-ate ci-in ah kibia maw. Huan ah zong nei, na khempeuh a nei, phaitam ah zong nei, innkun ah zong nei, gam sungah zong nei. A ianga tuni-in ah eite in ah Pasian khat i cihcih pen, kei bang bel mailamah tentan i kah leh bel, kong ken kong piak hun ah bel, Pasian khat in piak sangin, eite Topa Pasian in Pasian khat ahi ci lo a, eite Topa Pasian Topa khat hi ci ei cia, Topa khat hi zaw ve. I up taktak Topa khat hi. Topa khat a umte ve. Tua pen Jesu hi. Philippi Lai Siangtho sungah Jesu Khrist in Topa hi cih mi khempeuh in gen ding hi, pulak ding hi ci ve. Tua hun ciang kitel ding maw? Tun en tua man tel. Tua hi ciangah tuni-in Emmanuel Pasian cih pen a thupisakte ve. Tua in bang a deihna, hih lo Pasian dang om lo, ei tawh hong omkhawm Emmanuel, Jesu pen Emmanuel Pasian ahih cianga a dang om nawn lo, kisam nawn lo ci ai ve. Ai le tuni-in ah khat veiveite Lai Siangtho i sim ciangin ah Trinity bangah a at om ai ve. Tua hi ciangah tun, khat vei a kong gen, Lai Siangtho sunga lunghihmawhte a at i om hia le? Mai nipi ah khuaisen ding om lo maw? A at i om leh den ciang khangnote khat Sangbawi tungah khangno sawt sem nawn lo dete maw? Sangbawi tungah na na piaksak dih uh. Sangbawi nang ding sin aw. Secretary pa hi ei. Dente na piaksak uh. A om kei level i om to lai maw? I kitentan ding. Tua hi cianga hih lai munah Pasian pen mi bangah hong piang i cihcih theihna pen Emmanuel Pasian ci-in, a ianga Pasian pen nih le thumah i koih cianga i kitukalhna tua hi ei. I kitukalhna. Lai Siangtho in ah Jesu pen min tampi a neihsak mah bangin ah a kilawhna bel tam lua. A ianga gupna min, ei ve, bang hang Jesu ci hiam cih leh, a mibawlte mawhna pan honkhia ding ahih man a min Jesu na phuak ding hi ci ahi ve. Bang hang Emmanuel min tawh ei kituiphum lo? Emmanuel pen kei bang nungkum in ah, nungkum sawn ahi dia. Nungkum sawn ka lungsim ah thuk lut mahmah, kuamah theih loh kalin ka inn mai-ah suang teng la, luak zel, kaikhawm zel, a san tawh, a vom tawh, a kang tawh hih in, ciang suang phut in, tua teng ka sep khit teh Emmanuel suang ding ci hi mawk ahi ve. Mi dan hi le bel thusuak ci de. Kuaman lang sawl lo, kei la gim, nisat tawh gim mahmah. Tua ka man sitset teh ka inn mai Emmanuel hum ci nong kai ve. Ken ka cih mana tua hong gen hi lo. Tuma kum tampi la sungah Lai Siangtho in a om e. Ken ka cih man a thupi tuan lo. Ahi hang ka lungsim ah nosuah mahmah e. Mi a ding hong suak nawn lo. Amen. Kei a ding suak e. Emmanuel tawh omkhawm peuh leng, Jesu Khazih tawh omkhawm peuh leng, koikoi i pai zongin ah bang patauh om ding hiam cih ka lungsim ah muanna hong suak hi. Tua ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang zong Emmanuel Pasian na neih nak leh omkhawm hi. Ahi hang na paipihna mun a man ding kisam hi. Pasian Emmanuel pa Jesu pen mun khempeuh ut tuan lo hi. I paipih hang maw? A ut lohna, a kilawm lohna a pai leh amah pen ton e, tang lo. Biakinn khawng paipih leng i kha nosuah zaw deuh e maw? Ahi na, tua hi ciangin tunin Pentecostal mite in ah Jesu in Pasian hi. Tua Emmanuel pen eite hong omkhawm hi. Eite tawh hong omkhawm Pasian i cih pen Jesu Khrist hi. Tua lo ngal Pasian dang om lo hi, Topa dang om lo hi. Jesu in Topa hi, Topa khat bek om, eite Israel mite, eite Topa Pasian, Topa khat bek a cih pen Jesu ahi ve. Pasian khat bek cih zong om mah, kei lo ngal Pasian dang na bia kei ding, suangpi dang om lo hi. Ahi hang a piakna cilcil in ah kei lo ngal Pasian dang na bia kei ding hi. Tua khit ciangin ah eite Topa Pasian Topa khat bek hi. Tu laitak Topa khat tawh hoihtak a gen siamte in sianpia leh kitel zaw a um kai ve. Pasian khat cih ciang bel, ko zong thum, to thum kigawm Pasian khat, to nih kigawm Pasian khat, to nih kigawm Pasian khat a bu bia zong om ve. Ahi hang tunin en December kha i dawn pen, i bawl ding pen Jesu Khazih hi. Emmanuel Pasian hi. Tua hi ciangin tunin ah nang sung kei sungah tua Emmanuel Pasian a kiptak a khotak om ding pen eite nuntakpih ding hi. Tunin hih lai-ah i gen pen i sih donga i nuntakpih ding hi. Pasal i neihte i laih ding hi lo. Amen. Zi i neih ciang i laih ding hi lo. Zi khawng nei in ah pawlkhat pen a lawmten gei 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 in ah a tawpna a kimu nawn lo tam mahmah hi Pentecostal mite. Hih Pasian pen laih ding Pasian hi lo. Amen. Laih suk laih to ding hi lo ahi ve. Mi mai et nading zong hi lo ahi ve. Sum zon nading zong hi lo. Inn neih, inn nong not, inn nong guan nak ua lang lut ning cih ding zong hi lo. Laih theihna hi lo. Amen. Tua hi ciangin khat veivei teh leitung hoih siatna in ah hong zo thei. Leitung hoihna in ah hong laihsak thei. Tua pen tunin ah laih lo ding hi. Joseph in zong laih tuan lo hi. Amen. A lawmnu ei dinmun hi leh i heh loh nading om thei lo. I nuam nading om lo. A iang a tel ciang laih thei nawn lo. Amen. Bangci lai Emmanuel Pasian hi ci. Tua hi ciangin tunin ah Khristian nuntakna ah i pilnop manin ken i gamah ka hawh lai in bang gen ka hiam cih leh, tagah sangah kikah in ah, tagah sangte muap, a mop thu pen man maw man lo kithei nawn lo in, i ta a pil lo sang high school man lecin tua hangah i upna a tan tam mahmah. Pilna tawh khek hi. Khek ngam huai hi lo. Khek ngam huai hi lo. Kah dingah zong tha kipiak ding hi lo. Topan pil hen a cihte tagah lo sang kah le zong tu lai in ah a pil hi lel. Mi a pil khit ciang a sangte a minthang hi pan. Kumpi hong suah ciangin hih kumpipa sangkahna koi lai hi pan e. Tun no zong mailam a Pasian mizat hong pia ding. A pawlpi koi lai hong ci panpan ding tuate. A cihte sawt khin ta. Pai khin ta. Min tua kikal ah bangzah hanciam cih thei lo. Tua pen tun i nuntakpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i nuntakpih ding. Tunin Pasian gum cintena, pawlpi gum cintena a om nak leh, Emmanuel Pasian na neih nak leh, bang, tel peuh leng, tel taktak leng bangmah tawh khek theih hi lo hi. Amen. Khek ngam ding zong hi lo hi. Hauhna tawh hi zong, pilna tawh hi zong, siamna tawh hi zong, minphatna tawh hi zong. Aina, minphatna zong kideih mahmah hi lo hi a tulai. Za le zong kideih mahmah. A iang khek theih hi lo hi. Tua ahih manin ah Joseph zong khek thei lo. Khek nuam vet lo ahih manin Topa kammal a man mah bangin ei zong Emmanuel Pasian bangmah tawh khek lo a, tawntung tawntung dong a a nuntakpih dingte i hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekto in ah dingto ni in ah Emmanuel cih limlim thum vei awng mahmah phot dih ni. Immanuel cih thumvei. Immanuel Pasian ci ni maw? Khat, nih, thum. Immanuel Pasian. Immanuel Pasian. Immanuel Pasian. Tua in Jesu hi ci leuleu ni ni. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Amah lo Pasian dang om lo ci leuleu ni. Amah lo Pasian dang om lo. Amah lo Pasian dang om lo. Amah lo Pasian dang om lo. Jesu in Topa hi, thumvei ci nai ni. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. I vekin vantung thungetna tawh hun khak ni in ah, ken a tawpna thupha piakna hong zom lai ning. Vantung thungetna tawh thu ngen ni. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantunga deihna cin mah bangin leitungah zong hong kidingsak ta in. Nisima khamkhop ding uh an pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang, kote mawhna zong maisak in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong khia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. I Topa Jesu Khrist, Pa Pasian kiang pan hong pai a nopsakna, Immanuel Pasian telna thupha, Khazih Topa ompihna thupha, Khazih Topa nutsiat lohna cihtakna thuphate eite tung le mun tuamtuam a unau sang pawlpi mite tungah Jesu Khazih a min tawh a thakin hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei.